Baby, when I'm saying I love you, I really mean it. Yes. Serious. Okay. Robert. Mukanga simuona bwana. Abasi ni muona ine. Tamone kule ujalero andika zwi. Atawa ndo foida mana. Nango za sisters ukita yaka. Sister yako tukwa nimena na foida. Sasa tamone kazi. Matata migire kazi yarenga nkazo gongola mbambanda. Kumamukonda nkazi. Kumakondana tu. Sasa tadeka. Ulinde kum. Robert. Tana kumakhaga serious. Atawa kugamba za yikondi sakukuzi. Asi atawa makonda. Heavy amakonda heavy. Nkazi wina wake wewa. Nkazi wina kwa kumusuyo. Ndamutsi. Ndio foira nango mpatha mimba kumusiya. Ndio ibawa mungu. Robert. Asintana kumakhaga ndi umuntu ase. Kumachira ase umaganiza usana yankhule. Mumu. Muzakonda chimwe na tu. Ase nkazi uyu mukondeni. Nkazi uyu ndi wa bo muselekeze kupeza nkazi wina mwavete. Nkazi uyu ndi wa bo heavy. Muzikana na serious kwambiri. Mwavete. Robert ndakumva. Kwa mukafika pamalo eti osamangozindikira basi mwasegulo kamwe. Mbuya otuluka mimba oja kumango upanga voice. Makwaza nzima. Umaganiza kaya. Kodi nende ndo wankho kodi ndo wakho zosaganiza. Kodi weyo ukhale kunena kuti wamaganiza kuposa ineyo. Wada kholo maganiza bwino. Zolo moja amene unabwera ndi kazi uja kuteni uja. Ane ndi kazi wina akedzulo. Obwenere kuteni osadya. Kumana maganiza bwino.